Aniya ang manitalya sa Ozamis today. Congressman Ando gikwestiyon ng DOTR sa dugay nga implementasyon o konstruksyon sa Ozamis City Airport Modernization Project. Kanyang report. Yung airport building na ground break noong taong 2018 ni isang poste wala pa pong natayo. Yung mga expansion of the road, of the runway, of the parking area of the airplanes hanggang ngayon hindi pa po tapos. Kini ang pangutana ang gipaabot ni 2nd District Misamis Occidental Representative Congressman Ando Uaminal atul sa briefing hearing sa Kongreso alang sa proposed fiscal year 2025 budget sa Department of Transportation kun DOTR bag-uhay pa lamang. Usa sa gimatigdan ni Kong Ando ang una ng rason sa DOTR sa kalangan sa implementasyon sa Ozamis Airport Modernization Project mao ang mga kaso sa road right-of-way nga sumala pa sa gibutiag sa kongresista na sangat na sa korte ang expropriation proceedings apan hangtod karon walay gihatag nga update ang DOTR ilabi na ang Civil Aviation Authority of the Philippines kun CAAP bisan pa sa pasalig nga mohatag kasayuran sa buhatan sa kongresista ug sa LGU Ozamis. Kabahin iniini. And they vowed to coordinate with our office with regards to the update, the developments. However, it's been 2 years at wala po akong naririnig na updates and development from the DOTR, especially with the CAAP. Worse, the CAAP does not coordinate with the local government unit of Ozamis, where the airport is situated. I had the same experience when I was mayor there. Ang CAAP parang lumalayo sa local government. Gibutyag ni Kong Ando nga usa sa mga kontrata sa Ozamis Airport Modernization Project ang napapunduhan ni former Congressman ug Deputy Speaker ug karon ni Governor Henry S. Uaminal ubos sa General Appropriations Act kun GAA kaniadtong tuig 2018 pa. Apan unom ka tuig na ang nakalabay, walay nagmaterialisar nga proyekto nga may resulta sa pagkaway bili sa pondo nga nakalap alang iniini. Aron mahatagan og katin-awan kini nga proyekto nga dugay nang gipaabot sa katawhan, ilabi na sa mga misamisnon nga maoy labawng magbenepisyo gikan niini, ipaklaro ni Kong Ando gikan sa resource persons sa DOTR kung unsa nay update niini nga proyekto. With regards to the airport modernization project in Ozamis City, and ano po yung status? Ano po yung status ng expropriation cases? And ano po yung status ng implementation ng mga infrastructure? Pahayag ni CAAP Acting Director General Manuel Antonio Tamayo. As far as the airport, Ozamis Airport Development Project is concerned, we have expropriation ongoing for a total of 80 parcels of land. We have the breakdown of this, and if I may go through it, 27 ongoing expropriation with writ of possession, 23 endorsed to OGCC for filing of expropriation cases. Then we have 13 owners who accepted the offer, 9 parcels with signed revised deeds of absolute sale or DOA subject for initial payment, 3 parcels for preparation of check or initial payment, 6 parcels ongoing processing of initial payment, then 4 parcels ongoing determination of replacement cost of improvements prior to revision of the deed of absolute sale. Next is the notice of taking to be served. There are 13 parcels for preparation of the notice of taking and final offer. Then we have 4 parcels. Owners refuse to receive the notice of taking. So in summary, we have a total number of parcels that are in various stages of site acquisition.
Kalabot sa construction sa bagong terminal building, gibutyag ni Director Tamayo nga kini nga proyekto nga may budget nga 227 million pesos nga sugdan unta sa pag-implementar ni atong 2016 ang na-terminate na o nag-withdraw na ang contractor o napirmahan na ni Director Tamayo ang termination of contract kani atong Hulyo 18, 2024. Ug sumala sa CAAP Director, adunay ongoing 285.25 million pesos nga project ang CAAP sa Ozamis City Airport. It involves the embankment of taxiway apron, PTB, DPA and access road, and then concreting of apron and taxiway, that's in the northeast, installation of reinforced concrete pipe, culvert, and ditch canal. So, ito po is ongoing and 57.48% actual accomplishment against the plan of 67.33. So they have a slippage of 9.85. Ug bisan tuod gikalipay ni Kong Ando kini nga update kabahin sa airport modernization sa Dakbayan apan pangutana niya kontento na ba ang DOTR niini nga kaugmaran. Is the department satisfied with this kind of development? Again, it's been 2 years since we've had this discussion, and during that time, it was already delayed for years. Pero ang naririnig po natin ngayon, may iilang cases pa lang na ifa-file, hindi pa po nafa-file. Ano po ang ginagawa ng CAAP in the last 2 years after that unfortunate event here in the same room, Mr. Chair? Pasabot ni Kong Ando nga kung halaton pa ang ingon ni ini kalangay nga proseso, sigurado siya nga sa musunod nga 5 ka mga tuig dili pa gayud matapos ang acquisition sa mga lote nga gikinahanglan alang ni ini nga proyekto. With the rate that these things are going, alam mo, nakikinig po ako kanina, I was here coming in and back. Maraming congressmen ang pumasok, nag-request po ng napapondohan yung kanilang mga airport, ports, seaports, and terminals. In fact, that is one of the concerns of Congressman Garcia. In our case, baliktad po. May pondo na po since 2016. But the implementation, hindi po nagagawa. Atubangan sa budget briefing, hearing alang sa DOTR, gipaklaro ni Kong Ando gikan sa ahensya kung unsay mahimo niini alang niining nalangan na kaayo nga proyekto dinhi sa Ozamis City. Mr. Chair, ano po bang pwedeng magawa? Ano pong pwedeng commitment na pwedeng ibigay ng CAAP? Because, like I said, we did the groundbreaking of this project in 2018. October 2018. Now it's August 2024. Hindi pa na-file lahat ng cases for the expropriation. And on top of that, may I ask, Mr. Chair, ano po yung reason nung delay dun sa other contracts that you have mentioned, specifically in the construction of the apron and the rehabilitation, upgrading of the existing building, and the construction of guard posts, Mr. Chair? Pasalig sa CAAP, The cases were filed with the OGCC. What we can do is really to push this and follow up with them. However, as I said, I'd like to visit Ozamis personally, since Governor Uminal is a friend of mine. And perhaps we can coordinate and we can seek the help of the LGU, local government, or the provincial government on resolving these issues and talking to the lot owners, Mr. Chair. Gi-point out usab ni Kong Ando ang mga issues nga lambigitan sa CAAP dinhi sa Dakbayan uban sa panghinaot sa liderato sa CAAP sa pagresolba niini nga mga problema nga may resulta sa dugay kaayo nga pagpatuman sa construction sa Ozamis Airport Modernization Project. Yung tatlong contracts na sinabi ko po, may letter ang CAAP, your general manager in Ozamis, na sinuspende nila dahil hindi po nakakomply
yung contractor sa mga necessary requirements before starting a project. Medyo mali po ata yun kasi it's the responsibility of the contractor to process the necessary documents before starting a project. So it should not be a reason for suspension. Worse, they retrieved that letter and pinalitan nila ng letter reasoning out na the suspension was due to the road right-of-way problems. So clearly, maraming problema, maraming issues dito sa CAAP. So I hope na Director Tamayo would be sincere in reaching out to our office so that we can discuss these problems moving forward.